lo la setong sekot penil tum pi posi fresh meat ke wang nang kok atheke la pohen lo aki hai kong rong pi nili phan ake hai tu ram long hang along pen nili lak lak tangka asuri surya tangka nili ke wan pusi nili phan lam thena ar bok pon lo la sila bang so alam thinili phana kar bok long pop ke kona angle pen selali nili phana pusana ar bok pon lo alang li nili phana ar bok pon lo rat a hong jai long si la pen rara tu ma phan kamang hulam selang li than pon lo alang li long jong si proof do pulo tangte alang li paklang not la bang solam thi rat tum tami chini nang kok je posi ami thang a ot adur ami thang ke chok chi ka choma tha alang li ning ke hen no alang li la poson negative mind do ko posi nili phan alang li ot adur ateng ke nili phan ar bok ponang ni nili ning kan ke thom lo ke chepat duk dun e PHLC long nili LA long member do dun bom la pen constituency long bank ke nili financial si claim dun bom nili already 3 years completed elo ke claim dun setan nili thang alamawi nili arjap thip sido nili chepat duk dun pick nili meeting samina hok ta nili kai tar present aposi nona por alangli nili phan 3 years complete that pen a phi kopia polo nili phan personal attack rat ka alangli nili alangli pen thang ka chirap tawi la pen nili thang personal ta nili alang long pen awi nili kopini ale chu endet pata nili alangli long pen thang nili lenden awi alangli phan Komata bang phu ha kong rong pi ke komat ne la dak lang Pherangke ex candidate lo president lo no nasi alangli nili phan alangli pen nili alangli pen thang nili ka chira pa ve alangli long pen ni kopini ale chu endet nili thang ale ko ani pen chepat duk dun det pen a philang ni nili phan personal ana tek nang ni nili phanang lek let nang ni nili khai phan sikar jap te polo tangte alangli ke leader polo tangte alangli ke leader ka chikrong polo tangte alangli ke ning ding nang ji ning jon nang ji rara phan ta alangli ing hon ponang ji ili tum ke rara phan si khe phan che song lo tangte alangli claim pe minang ji dam pe minang ji nona por alangli la puson alam kaprek alam pen alangli lam kaning je rara hong jai long kalili kalang lang alam kaning je ke cepak lang polo te lake rara phan alangli sikapamang hulo lake nili likapamang hu kalilo nili phanang ki pu kopi lo nili poisa ki ron lok po nili phan atai nang ki pi alangli jong se nili ko mane phan poisa ki ron lok po tangte amunit vanon rara phan paklang non angke jong se hok polo tangte bank chethan po ke rara tum stami nili a hok helam ki ko pusi nili chekrong po aposi nili fresh meat wang nang kok lo pinike alang li phatani nili ning kan ke thom lo kang hong mi ji mini a ot chelar ji mini po setame non pu anta alang li a ot chelar li la pusi dam bom illegal police dopik alang li ke claim ki alang li jong silang fair area long ke thur bom lang alang candidate do bom lang leader do bom lang alang li president ar pudeng bom lang polo tangte ki hai ji kya phielam lo kerem se par etu prachi pipor lo polo tangte alang li phan ke lang phera long tak kachini ne bang avi bat duta nili phanang munitum ki seman tum nang pu a candidate ningli a character mi mile kona se ke hai pola ke patum do pick setanili khe phan kaching hona joini PHLC hai nang ji rat reng nang ji rat mun sam ki mi do nang ji popena potsi nili muni da phan kai ta ke pekeng dot candidate phan ke lang nang ni bon tai tum khai phan silang nang ji popena posi nili ning ding ning jon dun bom si do dun bom lo sita non 3 years complete etlo I already completed 3 years sita min non apor nili phan la pusona ekite na etek nilita totally condemn alang li phan alang li ke illegal policy si non ta claim bom rat tum chini ne alang li phan bon ta nili methang jungjung pen ke alang li ke illegal long non nili ko sona condition sikedo nili lak atang kakiwan puti nili ni life ta nila sondo dilo nili chepa plang wur po nili gari sari already ne do lapo lasi rat tum thek long nang ji nili hem nili rita nili la hen lo nili ki dug da bank phi nili ke plang o bank takali aposi kongrong pita la bank solam ke nili phan dia nang chohang wek nang ji la ke rat ang no nili phan dia nang chohang nang ji la pen ke ake hai tuliram long hang phan stamelang li dia chohang nang ji alang li phan alang li nong nu pinang ni
nong nu pinang nelam ke la puhen lo nili kapre alam nili pudam de sitami tangkawan der polam ke tuliram rong ake hai tuliram rong hang sta nili phan alak lak tangka nang pipe pin penang ki pi pu ke koibor ike alang li phan la pen nili phan alang li dia nang cho hang vek nang ji rat atheng nu la sin nili hema sor penta masap solam paklang pon tupo to tuliram rong hang pe thang ling ave bunang le ling Aphlc lehen pen ngang sam Kephapon lo la media court in jotam media court e phansita nonili ani to la thengno lam ke jaing tungbang ke la pulo alangli daklang per president kongrong pi alangli lan li chor phan e tangka alak wan dak pu alam aputhak sinilia sapsu kaninji ning hang athera to chini na koi ke athe nili chor lak tangka wan dak lo tangte nili ham si chiprek labi yulang thanon tayo kopila nili ham kudo jinsu me mela ante alangli la pusan lam ning jineng mala inut a president ot pelotang te alangli ke la son lam keninji bang mala la son ke to teli nili hen pensta condemn olang pa chelon le la hayalam kan ele tum karbi akhege ele tum karbi akhege pa prang piknang la e tum anu ala nili chor phande de la mo phita alangli de mama komani phan sita me alangli la son pudam lo tangte koson si muni tum personal ke tek dam alam ke koson si muni de tum alangli phan mission pa bang puhuk po alangli phan la si alangli phan nili hin pen ta chuning ri lo nili hen pen bang ke pan si nili pajit kok lo to puthot ni asapsu karbeng rong rat phan nili ke thanam nang ji alam bang to la apo si nili asapsu ke jai masin hang lo lapun li chor pen tulirama ke haya pen alangli thang ka chirap tawi alangli kongrong pike alangli tulirama ke hai long pen alak tangkawan dat pu pusi ar boklo alni chor phan la si alang li chor bang thang ka chirap tawi tuliram long pen ke apo si rata tum manghuri la bangke asap ta manghuri la bangke thang ta ka chirap awe jong si ka chirap dup lo tangte alangli tulirama long tami kat kom mat ma nang dumji nang dum hala chingki dam sarna thanam sarna jo pen li chor bang chudap headlang tuliram long dam lo adap prang nang litum kelang bom lake malong news 24/7 hampang aparman klar da kabirta